Kua whakatakotoria e Te Kāhui Kapa Haka o Te Arawa he tatau pounamu ki Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Nō tērā taite ētahi kaumātua nō Te Arawa ka kawe atu i tētahi taonga ki ngā tumu whakahaere me te kaunihera o te whare wānanga i Whakatāne. Hei whakawhānui ake i ngā kōrero kia tahuri ake tātou ki tō tātou tangata i Te Waiariki, ki a Kereama Wright. Kereama, he aha te tatau pounamu e kōrerohia nei e hoa? Scotty, tērā tētahi hui tūmatawhāiti i tū ki Te Whare Wānanga o Awanuiārangi i tērā Tāite, ā, i waenga i tētahi ope nō Te Arawa me ngā taniwha o Awanuiārangi. I waenga i tērā ope o Te Arawa ko ngā kaumātua ko Tā Toby Curtis, ā, ko Mauriora Kingi rātou ko Pihopa Kingi i kawe atu i tētahi koha ā-pūtea, ā, me tētahi pounamu hei whakamāuru ake i ngā raru i Pupū ake ki waenga i ngā taha e rua i te paunga o tērā tau nō te māeatanga ake o ngā kōrero me ngā hapa mō te tohu tāpoi e mōhiotia ana ko Hei Manaaki. E arotakehia tonutia ana te kaiwhakahaere o te tohu Hei Manaaki a Donna Grant e te Tari Hara Tāware i tēnei wā nei, heoi, he aha te pānga o te kāhui kapa haka o Te Arawa ki te take nei? I tērā tau i mate a Awanuiārangi te utu i te tata ki te ono miriona tāra ki te Tari Mātauranga mō te whakahaere hē i ētahi i tērā tohu i a Hei Manaaki. Ko te hara nui, ko te panoni i tērā tohu me te kore whakamōhio atu ki a rātou. Nō reira, tērā tohu tāpoi i whakahaeretia ki te karapu Warriors i tērā tau, i pīkauhia hoki e te kāhui kapa haka o Te Arawa hei taunaki ake i ngā utu whakahaere i te Matatini i tū ki Rotorua nei e rua tau ki muri. Kei ngā 100,000 tāra te rahi o te pūtea e kōrerohia nei. Engari, nō te putanga o tērā ōtita, ka tono atu a Awanuiārangi ki a Te Arawa kia whakahokia tērā pūtea, ā, ki te kore e taea mā te aha i tētahi koha, ā, koia i kawea atu ai te, tērā tatau pounamu, tērā taonga me te koha ki ō rātou rekereke i tērā wiki. Nō reira, Kereama, kua tau rānei te take ināianei? Ā, e ai ki ngā kaumātua o Te Arawa nei, kua tau te take i waenga i a Awanuiārangi me ngā Te Kāhui Kapa Haka o Te Arawa, ā, hoi anō e kainamu ana te putanga o te arotake, te whakatewhatewhatanga a te Tari Hara Tāware ki a Donna Grant i tēnei wā. Tēnā koe Kereama, pai rawa atu e hoa, kia ora rā.